Iha loron 4 fulan Maiu tinan ne'e, nu'udar loron ikus ba xefe aldeia no xefe suku sira atu halo atualizasaun dadus fixa família no foto kartaun eleitorál ba benefisiáriu subsídiu família iha estadu emerjénsia. Nune'e mós iha loron 4 fulan Maiu ne'e, autoridade lokál sira tenke transfere ona dadus hirak ne'ebé atualiza ona ba postu administrativu, nune'e iha loron 8 fulan Maiu postu administrativu bele transfere fali ba prezidente autoridade munisípiu ida-idak no submete ba Ministériu Estatál hodi prosesa ba halo pagamentu iha loron 15 fulan Maiu tinan ne'e. Ami hetan orientasaun hosi Prezidente Autoridade Munisipál Dili, iha enkontru ami dala rua dala tolu ona, mós envolve mós hosi Ministériu Administrasaun Estatál. Ami husi munisípiu prezidente orienta ona, no mós formuláriu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, ida-ne'e mak ami fahe ba iha kada suku, para halo atualizasaun dadus kada uma-kain. Ne'ebé ami la iha be narsere ida para atu be, dehan be kona-ba orientasaun ne'e ami hetan de'it tenke naran xefe de família, ho fixa de família, no mós kada eleitorál, no mós iha formuláriu ne'e mós indika sei hakerek mós nomor eleitorál kada xefe de família. La temi sé-sé de'it. Importante ema ne'e bele preenxe naran xefe de família ho nomor eleitorál de'it. La temi dehan funsionáriu rona notísia iha jornál ho televizaun katak funsionáriu saláriu 500 mai kraik bele simu, 500 ba leten la simu. Ida-ne'e kan desizaun governu nian. Mas tuir orientasaun prezidente autoridade, sé de'it xefe de família tenke atualizasaun dadus xefe de família. Administradór postu administrativu sira mós hetan autorizasaun husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hodi distribui formuláriu foun atu preenxe naran kompletu xefe família ho nia númeru eleitorál atu fasilmente kontrola no mós ema labele duplika sira-nia sidadania. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.